Pepita, hola Ani. Bueno, lo primero que tenemos que tener en cuenta, chicos, para hacer una fogata es preparar el lugar donde la vamos a hacer, para no ocasionar incendios. Entonces nosotros vamos a usar este lugar donde ya se ha quemado antes, para que no se propague. Si bien está verde, pero en ocasiones esto va a estar seco. Entonces hay que hacerlo en un lugar para evitar incendios, en un lugar propicio. Limpiamos el terreno y armamos. ¿Cuáles son los elementos que vamos a necesitar? Para preparar la fogata vamos a necesitar yesca, que es lo que se quema con mucha facilidad. ¿Vieron? ¿Esto se quema? Esto se quema muy fácil. ¿Puedo prender ahora? No, todavía no. Ani, Después tenemos las ramas más finas, seguimos con las ramas más gruesas y terminamos con los palos más gruesos. De acá para arriba lo que se quiere. La primera fogata que vamos a armar se llama fogata del indio. ¿Quieren saber cómo es? Sí, yo quiero saber. Es la forma de una choza. Y los elementos los vamos a ir acomodando en este orden. ¿Sí? Primero la yesca, después las ramas finitas, las más gruesitas y los palos más gruesos. Miren, acá ya armé una para que ustedes vieran. Abajo, no sé si se alcanza a ver bien, tenemos la yesca, que es donde enseguida vamos a encender. ¿Vieron? Acá está la yesca. Después tenemos las ramitas más finas, los palitos más gruesos y acá terminamos con palos más gruesos. Esta fogata nos va a servir para alumbrar y dar calor. ¿Está bien? Ahora vamos a hacer otra que es la pirámide. Vamos a ponerle yesca, bastante yesca. Ani, ¿me traes palitos finos? Ay, me lo puedo por ahora, ni quiero prender. ¿Esta? Sí. Esta. Más, Ani. Bastante más. Muchas gracias. Y vamos a armar lo que va a ser la pirámide. Me pasé un paso, miren, vamos a hacerla más acá porque cuando encendamos enseguida, para que ustedes la vean, no se van a competir las dos fogatas. Vamos a necesitar de estos palitos, Ani, ¿me ayudas a llevar? Josecito, ¿vos sabés hacer fogatas? Sí, me gusta aprender, no. ¿Sí? ¿Has aprendido alguna? Sí, muchas. ¿Y cómo te fue? Bien, una vez me quemé la pestaña, otra vez el pelo. Josecito. Muy bien, por lo menos la aprendí. Bueno, ¿y no es que no has incendiado nada? No, una finca nomás. Bueno, para eso tenemos que saber cuándo prender y preparar bien el Corría lugar. mucho viento ese día. Miren, ven, vamos entrelazando los palitos y ¿Y eso para qué? ¿Para sentarse arriba? si querés podés sentarte, pero no te lo recomiendo. Ani, pásame los copos, voy a prender. Ani. Todavía no, Josecito. Dije que A ver prenderlo. si lo podés enfocar de arriba. Ven, acá está la yesca. Vamos a ponerle ahora los palitos. Después cerramos la pirámide. ¡Más palitos! Más palitos. Esto se va a encender y va a ir quemándolo de alrededor también. Ani, Con este tráeme palitos. fogón lo que podemos hacer también es cocinar. Ahora palitos más gruesos, Ani. Un poquitito más gruesos. Muy bien, Bien, gracias. Ani, tráeme los copos, Ani. Dale. Con la boca no se usa, Josecito. A ver, Josecito, teneme este. No, no puedo agarrarlo. Ah, bueno. Pensé que te lo ibas a comer. Bueno, y ahora cerramos nuestra pirámide. En realidad tendría que tenerlo un poquito más. Vamos a poner este. ¿No hay otro palito, Dani? Ani, otro palito.
como que tengo frío. Igual la vamos a prender enseguida cuando esté un poquito más oscuro. Más grueso, más grueso. Ahí estaría nuestra pirámide. Si nosotros lo llenamos menos esto acá, podemos usar esto fácil como una hornalla, porque acá va a demorar más en quemarse y el fuego va a estar más abajo. Pero en este caso lo vamos a usar como para fogata, para un campamento. Bueno, en un ratito, me faltó la hornilla. Tenemos acá una hornilla, miren. La hornilla es para cocinar. Vamos a marcar acá como más o menos un espacio así, ¿ven? Y después cavamos. Acá tengo una hecha, si me acompañas, Vani, ya lo cavamos. Uy, qué hermoso pozo. Esta es la profundidad, le pongo la pala para que ustedes vean más o menos. Y acá pusimos 2 ladrillos. ¿Ves, Josecito? ¿Ves, Ani? Sí, qué hermoso. ¿Para qué? Acá eso? vamos a encender el fuego. El fuego allá adentro. Vamos a encender bastante fuego para que haga brasas y se calienten los ladrillos. Cuando esté bien caliente, que haya muchas brasas, corremos las brasitas para el costado. Acá ponemos la masa, que queremos cocinar un pancito al rescoldo, Qué rico. y tapamos con una chapa, un pedazo de lo que tengan, que no se vaya a quemar, que sea de metal, y arriba encendemos un fueguito, Se o cocina le ponemos brasitas también. Y ahí va a formar como un hornito para cocinar nuestro pancito. Qué rico. Ani, tenemos los fósforos. Bueno, en un ratito nos vemos encendiendo la fogata, ¿les parece? Bueno, nos vemos. Ya prendo el fuego. Todavía no, Josecito, enseguida. Sí.